อต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะไม่น่าเชื่อนะคะในประเทศเราเนี่ยมีคนที่ทำโครงการดีๆหรือองค์กรเพื่อทำงานเพื่อสาธารณกุศลเพื่อช่วยคนด้อยโอกาสเพื่อช่วยเด็กกำพร้าเพื่อช่วยคนที่มีปัญหาชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่มากมายไม่ได้เฉพาะองค์กรที่มีคนไทยทำเท่านั้นเชื่อไหมคะว่าแม้ว่าคนต่างชาติก็เข้ามามีบทบาทแล้วเข้ามามีส่วนช่วยในการที่จะช่วยเหลือคนไทยในภาคส่วนของผู้ด้อยโอกาสนะคะแล้วก็ผู้ที่ประสบปัญหาชีวิตแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะดิฉันรู้จักกับเธอมาเนี่ยกว่า20 ปีนะคะตั้งแต่ยังเป็นองค์กร The Family เป็นการรวมกลุ่มกันของเด็กๆกับกลุ่มของชาวต่างชาติที่ไปอยู่เมืองไทยแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อเด็กด้อยโอกาสเด็กเร่ร่อนเด็กกำพร้านะคะในยุคนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนพัฒนามาเป็นในรูปแบบของมูลนิธินะคะวันนี้ต้องขอต้อนรับคุณมาเรียแมคแนรี่นะคะหรือคุณแองเจล่าซึ่งตอนนี้เป็นประธานหาทุนของicare Foundation หรือมูลนิธิ icare ประเทศไทยค่ะnow I know your foundation help the girls who have the problem. So this year or last year, what project which you do for the girls in Thailand? Okay, well, we have my personal project with them right now is motivational classes together with English. And then the English classes helps to stimulate their brain, helps to challenge them. But during that time, I also try to give them a lot of friendship, a lot of care, and to show them that I accept them, you know, as my friend. Yes. And but I don't do it myself. We're a whole team, and we have a lot of people, companies who come, they donate, they sponsor. Like it says, it takes a village, you know, yes. to accomplish something, especially like this. The project which you do is under the icare Thailand Foundation, but you Correct. get supporters from many Yes, many company, friends, exactly. budget from Yes, many. Exactly. Yes. Yes. We are able to work together with a lot of people in the community, and we get outstanding support. Yes. For example, for Bangretagan, there are a couple of clubs, women's clubs, that were very active before the COVID in helping us and donating equipment and motivational classes, because we try to incorporate a lot of projects Yes. that would help like my friend said, Katun Samong, right? Yes. To kind of stimulate them and help them to be active. Right now, always tell them, our slogan is, if I try, I will win. Because we don't want them to give up and say, Yes. I made a mistake, that's it, it's so serious, you know. But we try to encourage them to look forward. Yes. And then we introduce them to people from the community who also believe that they have hope for the future, Yes. that they can build their lives and become productive citizens. Why and you not- select Bangketakan for your project? Well, actually, Because of in Thailand have many the girls, the children, orphan children, maybe have many Yes. kind, which is no opportunity or Yes. Exactly. yes. Yes. Why you Why select did? Bangketakan? Oh, okay. Well, I have been doing this work for over 20 years already. Yes. And so in that time, I have done everything. Yes. Orphans, flood relief, Yes. disaster relief, earthquake in Korat, Yes, yes, right? yes. Remember Tsunami. that time? Tsunami. Yes. Oh my gosh! You Yes. know, we were so busy, and Yes. as you know, I work with Jonas and Christie, so Yes. so I have done a lot of a variety of projects. Yes. Also, the cancer hospital. Yes. But can I just say one thing? I think that in that time that I have been doing this, I have been very impressed
by the sincerity of the เจ้าหน้าที่ you know yes and so you know they work hard they're very sincere they take good care of the of the residents you know whether it's an orphanage old folks home they do Ban look Bangke like yes yeah Ban Mahamek Ban Pumwet so many places yes Ban Rajwiti Ban Phang Pha Yes, it's yes. like you know I have you visit done all yes of them many but you impress many times you impress yes in but also Gretagan. then they needed because we have been involved with Ban Gretagan for like 20 years you know in different ways yes but then about like 4 or 5 years ago they wanted to start English courses yes for the girls you know because one of the purposes of Ban Gretagan is to rehabilitate them and help them to integrate back into society and as you know English is so important nowadays yes so they want them to learn English yes language yes but teaching them is not like teaching an average Thai teenager they're very young นะคะคุณไซซอม they're like บ้านกิจการ how old of the girls stay there most of the girls over 18 no they stay until 18 right because according to government law Yes. that's when you บ้านกิ know จการ must be come from the judge with the judge when the girl do something mistake and go to the well court they and have the judge different send yes them they here. have that Yes. for sure they have that but then they also have many cases for example sometimes the girls escape by themselves yes sometimes they come from dysfunctional families yes a lot of problems at home parents are divorced mother remarries they get abused by the stepfather so you know sometimes the mom and dad are in prison yes for different offenses and so we actually because of human rights we don't know the full details but the social worker and the caregivers at Ban Gretagan are very aware and so they try to meet every need of the girls they have social workers they have psychologists they have a wonderful cook yes yes she does a wonderful and dressmaker and she is a good dressmaker yes yes and then so at the home at Ban Gretagan home so they have they teach them how to sew right like you said industrial sewing dressmaking Yes. they teach them how to may I show you yes they teach them how to weave handicrafts this yes, is yes. made there and this is actually very very popular this a one lot of people debut yes Oh, they have the machines you know to do it weaving yes, machines yes. like that Oh. and isn't it beautiful very yeah nice, yes. that's their handiwork yeah and then they also have these bags oh yeah yes very environmentally friendly yeah so this one you know they this make one the can send pakama. sell to department store because I of think the so. don't use plastic bag Exactly, yes. yeah. So it's very, and then actually they sell these to outsiders, and 70% of the income from the sale of these goods are given to the girls, so that when they leave, they have a little some bit. budget. Yes. But the government actually takes care of them, I think, for a year or two. They have follow-up visits. They give them a little bit of allowance, you know, to live on, and all of that. But if they are able to save, One girls must be stay in the บ้านเกตการ how long anywhere from 6 months to 1 year, sometimes more, depending on the case. Depending on the judge Well, no, what happened, yes, Yes. that would be one, the judge. Number two, they have social workers who assess yes พร้อมหรือยัง yes maybe somebody cannot Yeah, yes. they assess Go the girls outside. first. Are they ready to go back? Maybe too much trauma. It's so many different stories. You know, some of them
16, 17, they already have a 2 or 3-year-old child, Yes. Yes. right? And then so then they just they assess the family, they assess the environment, and then they assess the priority is the girl, Yes. how ready she is to go back. And then, of course, the case. If the case is finished, then, then it's And okay. the youngest of the Bangketakan girls, how old? Youngest? 15? Younger. Yes. Younger? They have them as young as, on the average, they're 14 to 17, but they have them as young as 12 sometimes. And then also they have them, sometimes they have younger 20, than 12, if 20, if she not, cannot go outside because of her temper, her educated, or her environment outside cannot keep them. Yes, all of those factors. So all of those maybe factors. somebody is 70 years, 18 years, Well, 19 no, years. actually by law, 18 years old, Change. the government cannot keep them anymore, because they stay at Bangretagan. But some of them actually choose and ask permission because they also have outside Gosono, informal education. Yes. And then some of them, they're not finished yet, so they want to continue and they want to improve themselves. And then so then they ask permission to stay a little longer, and they're very, very happy to help them, finish their at least, I think by law it's grade 11 or grade 10, Yes. something like that. Yeah, whatever the law, requires. And how often which you do you go to visit to help to teach at the Bangketakan? Okay. How often? 1 month, how many times? 1 week, how many times? 1 month, ประมาณ 4-5 ครั้ง 1 month, But 4-5 then ครั้ง if we have other activities, I go anyway. Oh, Yeah, yes. even though I just work it out with them, okay, I have this activity, can we, schedule a different day? And you must be looking for the market to sell the product too. Oh, actually, I don't handle it. Please do order. How much order. when they sell something like this? Actually, I do not remember. I'm very sorry. Actually, this one is Because of maybe they do the cloth. After this program, Some people would want to order. Yes, and you don't please know how contact much them about. at gretagan@hotmail.com or www.gretaganhome. น้อง close สิลูก Oh, they have more. I just I didn't have How time. many product? They have, okay, wait, let me finish. So they have the weaving, they have the sewing, they have massage, they have salon training, they have cooking. Yes. อะไรอีก Dressmaker. Yes, and dressmaker, and yeah. So that when they leave the home, Knitting. They have knitting? not so much, not so. Crocheting. Crochet, Yeah, crochet. crocheting. They do have Yes, that. They do crochet. have that, and they have. มีคุณแม่ไร้ฐานนะคะ They call them คุณแม่ right? And then to help the girls, and they are very wholehearted about, Have you follow up the case? But how many percent after go out of the Bangketakan and success or not do mistake to the prison again or to the court again? How many percent you to I think follow it's up a the little case? bit difficult to estimate, Yes. the statistics. Maybe somebody come 2-3 times or maybe no, only 1 time finish. Well, let me tell you a story. Yes. Okay. One time I was shopping at a big department store on Jengwatana because it's close to Yes. Bangketakan, Bangketakan, right? yes. And then so while I was in the store, somebody called me, คุณแม่คะ คุณแม่ and I was wondering, who was calling me. And she goes, do you remember me? I'm so and so.
and I used to be your student at Pankratagan. And I said, oh, how are you? So she had changed her life. She had gotten married, and then she was having a baby. Yes. She was in her first months of Oh, first pregnancy. one. Okay. Yes, so there is so that you have that side of the Yes. story, but then you also have the sad side where one of our girls left, and Somebody after finish from Bankratagan, she have new life. new life, and some continue with their old life, or they, like for example, one girl, she didn't get along with her parents, and then so she ran away. Yes. So you have both. It's a little bit difficult, to say what the statistics are, but our only motivation is if we can change one life. Yes. More than the Bankratagan work, another project of icare Foundation, another project which what is the good project which you can PR. Oh, here? okay. Yes. Like for example, during the COVID situation, Yes. the pandemic, so some of our team, they went to different villages to distribute food, toilet paper, and all the basic necessities. Yes. Yeah. Have the life back. And yes, Have the life back. yes, that's right. Yes. That's right. To go to some province. Yes, or hospitals also. Hospital. Yeah, and to give them And maybe food. the poor village. Poor village, but Hospital. also during the height of the pandemic, around April, May, just even delivering lunch boxes of Lunch hot box, yes, food yes, to hot the food, nurses and yes. the doctors, and it. So aside from that, then we have, like for example, in the north, we have for the children in the villages, right? They have to walk 2 hours to the school, and then 2 The hours. house is very far and they're very poor, so the children must be walk by foot, on foot, very long, maybe 10 kilos somebody. That's right. Kun Have Sai Song, have you- no even bicycle or bicycle, so That's very by true. foot, on foot only. Yeah, that's 10 very true. kilos, yes. You should know because you're very Yes. active in social work and community work. You do so much. I try to follow your Yes. example. You are my lovely sister. Even you are the Philippines, but you can help. We have many the same times. heart. Yes, Filipinos but Thai hearts. Yes, thank you. Yes, yes. ท่านผู้ชมคะนี่คือตัวอย่างของคนต่างชาตินะคะที่มาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็ทำกิจกรรมอาสาสมัครหรือทำงานสาธารณกุศลนะคะดิฉันได้รู้จักคุณจริงๆ ชื่อเธอเมริอาแมคแนลลี่แต่ได้คุยกันในชื่อนิกเนมว่าคุณแองเจล่าคือเธอเปรียบเสมือนนางฟ้าของเด็กได้อยโอกาสเปรียบเสมือนนางฟ้าของคนที่ทุกข์ยากเด็กกำพร้าอะไรต่างๆแล้วก็ทำอย่างนี้ต่อเนื่องมานะคะเพราะฉะนั้นคนไทยอะค่ะต้องถามตัวเองแล้วล่ะว่าเรารักประเทศไทยแต่ว่าเราได้ช่วยอะไรประเทศไทยหรือช่วยคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากที่เดือดร้อนแค่ไหนอย่างไรหรือถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยก็อย่าทำให้ตัวเองเป็นปัญหาของชาติและสังคมดูอย่างคุณแองเจล่าเนี่ยนะคะหรือชื่อว่าคุณมาริอาเนี่ยมาอยู่เมืองไทยนานมาก How long did you live in Thailand? Over 20 years. Over Yeah. 20 years. You look like I know you more than 20 years. When you was young, was young Yes. until now, I'm the elder. Exactly. Actually, we met in community projects. Yes, every and time, social, only yeah, charity project, events. only Yes, charity exactly. work, charity event every time. ก็ทำให้เห็นว่าคนทุกชาติทุกภาษานะคะถ้าเขามีใจที่จะทำบุญและใจที่จะช่วยคนเนี่ยก็ทำได้ตลอดอย่างคุณอัญเจล่าเนี่ยนะคะแต่ก่อนนี้ก็ทำช่วยเด็กเด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้าเด็กเร่ร่อนเด็กที่มีปัญหาแต่ตอนนี้ก็เกิดไปสะดุดรักกับบ้านเกร็ดตะการต้องใช้คำว่าสะดุดรักเพราะว่าไปหลงรักแล้วก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่ดิฉันเชิญมาในวันนี้เพราะว่าเธอจะมักจะส่งไลน์มาให้ดูว่าวันนี้เข้าไปบ้านเกร็ดตะการสอนเด็กสอนภาษาอังกฤษให้เด็กเขียนมาเป็นประโยคภาษาอังกฤษหรือว่าเด็กๆที่บ้านเกร็ดตะการตอนนี้ทำงานการฝีมือทำนู่นทำนี่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะดิฉันก็เลยคิดว่าคนอย่างนี้สิน่าจะเอามาพูดคุยในรายการเพราะว่าลำพังคนไทย
ทำให้ประเทศไทยทำงาน charity ทำงานจิตอาสาเราก็ชื่นชมละแต่ถ้าเขาเป็นต่างชาติแล้วเขามาช่วยเด็กไทยช่วยคนไทยเนี่ยน่าจะชื่นชมเป็นหลายเท่านะคะคืออย่างที่บอกค่ะเหรียญมี2 ด้านเสมอคนไทยที่ไม่เคยทำอะไรให้กับสังคมไทยเลยหรือคนไทยที่ช่วยกันทำร้ายคนไทยด้วยกันคงจะต้องดูคุณแองเจล่าเป็นตัวอย่างนะคะว่าเพราะถึงแม้เธอจะเป็นฟิลิปปิโนสนะแต่มาอยู่เมืองไทย20 กว่าปีมีหัวใจเป็นไทยมากเลยแล้วก็จะน้ำตาไหลทุกครั้งที่ได้ปราบปลื้มกับการได้เห็นความสำเร็จของเด็กที่เธอไปช่วยแล้วเขาประสบความสำเร็จและมีชีวิตที่ดีขึ้นyour project in the future what will you do and you plan to do for the next in your object Okay, our objective. For sure, we will continue with our projects with the orphans and Ban Gretagan Yes. and Ban Pumwet. Pumwet is for the boys, Yes. victims of human trafficking Yes. as well. So we have a project there as well. Kun Usa takes care of it. So we continue with that. We continue with our upcountry projects. Actually, a team just came back from Jamwat Loi ค่ะ to help with the floods. But and then one upcoming big project is to help with the blind. You know, because during the COVID pandemic, they are a little bit left behind because a lot of them suffered. They are singers, musicians. They do massage and they sell lottery tickets. And then so during the pandemic up until now, it's a little bit difficult to get back, you know, to a normal stage and to where they can support themselves. So we want to do what we can to inform them what the possibilities are, and also because they can't read, so everything is just by hearing. Okay. And then so the Blind Association we are working with together with government agencies to inform them, you know, how do you take care of yourself because you can't see and you can't touch, right? But so in what can you Thailand, do? the foundation of the Blind or Blind Association very strong, more than another who wishes lost another. Oh yeah, Yes. they're The crippled. Blind is or a very amapan. clever Yeah. and very strong I foundation. know, Yes. it's amazing Yes. actually. Now we have only 3 minutes from Oh. 30 minutes. Oh, what, wow. What project or what verse, what sentence which you want to tell our target, Your audience, okay? my yeah. audience, my children or somebody who watch our program now? Okay. I would like to add to what you said earlier about everybody trying to do something. Because in my experience, and we can't solve everything. It's too big, too many problems. And sometimes if you think about it, it could be very saddening, you know, depressing. But actually, if we can just start doing something, it doesn't have to be a big thing. It can be just a small thing, even a smile, or just acceptance. You know, you're only 16, you made a big mistake. I believe in you. You have a future. You see a waitress, she's pregnant, she's working hard. Give her an extra good tip. You know, give something, a smile, you know, to someone who's really working hard. And those things count and those things matter, just like you do. ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมคะคุณแองเจล่ากำลังจะบอกเราว่า เวลาที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยอะไรที่เราสามารถช่วยได้อะค่ะเราไม่ต้องทำสิ่งอะไรที่มันใหญ่มากก็ได้ให้เริ่มจากสิ่งเล็กก่อนก็ได้ ถ้าเราช่วยใครได้เราทำอะไรให้กับสังคมได้เราทำอะไรให้ใครได้ให้ทำเพราะว่าคนทุกคนนะคะไม่มีใครไม่เคยทำผิด เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำผิดแม้ว่าเขาจะอายุน้อย เราควรจะให้โอกาสเขาให้ทางเลือกเขาให้ทางเดินเขาสามารถที่จะไปมีอนาคตที่ดีได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ถ้าเราหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาเพราะฉะนั้นคุณแองเจล่าที่ผ่านมาในโครงการต่างๆแล้วงานต่างๆก็คือการให้โอกาสกับเด็กที่ด้อยโอกาสในสังคมเด็กที่กระทำผิดหรือแม้แต่เด็กที่ไม่มีทางเลือกนะคะสิ่งที่หยิบยื่นให้เขาอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากมายแต่นั่นคือการให้อนาคตกับให้ชีวิตใหม่กับเขาก็นี่คือข้อความหรือเป็นอุดมการณ์ที่คุณแองเจล่าจะสื่อผ่านรายการของเรานะคะซึ่งดิฉันคิดว่า
สิ่งเหล่านี้ค่ะต้องจุดประกายในหัวใจคนไทยจริงๆคนไทยนะคะมีจิตเมตตาอยู่แล้วมีหลายคนที่คิดอยากจะทำมากเลย แต่เพียงแต่ยังไม่ได้ลงมือทำถ้าแค่คุณคิดแล้วคุณบอกอยากทำจังเลยคุณคิดว่าน่าสงสารจังเลยคุณคิดว่าอยากช่วยจังเลยแต่คิดยังไม่ได้ทำก็จะสู้ผู้หญิงฟิลิปปินส์คนนี้ไม่ได้นะคะ คิดแล้วอย่างที่คุณอัญจาราบอกแม้แต่มันจะเล็กไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่มากก็ได้เพราะบางทีเราไม่สามารถจะคิดเรื่องใหญ่ๆหรือทำเรื่องใหญ่ๆได้เพราะว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจสังคมครอบครัวอาจจะไม่สามารถไปทำเรื่องที่มันใหญ่โตได้แต่เรื่องเล็กๆแต่หากช่วยคนได้แม้ว่าคนคนนั้นจะเคยทำผิดแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่มีอนาคตแต่ถ้าคุณสามารถช่วยเขาจนเขามีความเปลี่ยนแปลงที่ดีมีอนาคตแล้วก็มีชีวิตใหม่ที่ดีอันนั้นก็ถือว่าได้ช่วยแล้วค่ะต้องขอบคุณthank you very much for your heart for your kindly and everything which you do for Thai But you know what I have to ยกมือ เจ้าหน้าที่ who take care of these children and young people 24 hours 7 days a week they are the heroes many เจ้าหน้าที่ from many บ้าน many house but maybe have mixed good not good or something but in social must be mixed bad person well done person not do anything yes ค่ะ correct ท่านผู้ชมคะนี่แหละค่ะคือรายการรักเมืองไทยที่เราจะบอกทุกคนเสมอว่ารายการนี้จะพยายามที่จะอนุรักษ์ชื่นชมแล้วก็สื่อสารหรือนำคนดีๆที่โครงการดีๆโปรเจกต์ดีๆเอามาประชาสัมพันธ์มาบอกกล่าวแล้วก็มาเล่าถึงประสบการณ์ผ่านรายการนี้ค่ะแล้วท่านล่ะคะมีอะไรที่อยากจะทำให้กับสังคมหรืออยากจะให้รายการนี้เป็นสื่อกลางก็ติดต่อมาได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะแล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ